Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala kulli ma nawa bihi syaikhuna, al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khassa nafsahu bid-dawam wa manna 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa khalaqa min nurihi nura habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qabla an yakhluqa Adama bi alfai am. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Syukur alhamdulillah, dengan karunia Allah kita kembali dikumpulkan oleh Allah di tempat yang penuh berkah, guna sama-sama kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurah serta terlimpah keharibaan junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau, serta orang-orang yang istiqomah, yang setia dengan ajaran baginda Rasulullah dari dahulu sekarang ila yaumil qiyamati. Amin, Allahumma ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib di mana pun beliau-beliau berada, dan yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, dan yang ulun muliakan para muhibbin jamaah majlis rahimakumullah wa hadakumullah. Disebutkan di dalam kitab Ni'matul Kubra alal Alami fi Maulidi Sayyidi Adam, yang mana kitab ini dikarang oleh seorang ulama besar, yaitu Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, yang mana beliau menulis tentang keistimewaan, keutamaan orang yang memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, malam ini malam yang ke-28 daripada bulan Safar. Dan insya Allah hari Selasa kita sudah memasuki daripada bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, beliau pernah berkata, ujar sidin, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqin fil jannati." Barang siapa, ujar beliau, yang menginfakkan atau menyedekahkan hartanya di jalan Allah atau menyumbangkan hartanya di jalan Allah, 1 dirham ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, atas pembacaan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqin fil jannati, adalah, ujar sidin, ia akan berkawan dengan aku di dalam surganya Allah Ta'ala. Orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, yang ikhlas semata-mata karena Allah, karena membesarkan baginda Rasulullah, untuk pembacaan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, orang yang telah dijamin oleh baginda Rasulullah daripada salah satu 10 orang sahabat yang mendapatkan jaminan Rasulullah, beliau menyatakan orang tersebut akan berkawan dengan aku di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan berkat kita bersalawat kepada Nabi, berkat memperingati daripada orang yang sangat mulia, mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah, dimasukkannya nanti ke dalam surga bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan berkata Sultanul Arifin Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti, ujar beliau menyatakan, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun nabiyya sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makani wa ammahumullahu ta'ala birrahmati wa ridwani." Ujar beliau menyatakan, tidak ada, tiada ada rumah, tiada ada rumah atau masjid atau tempat yang lain, baik itu musala ataupun kantor ataupun sakulahan, yang dibacaakan padanya maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, tentang sejarah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau tentang sejarah hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau tentang kisah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana di situ dibacaakan manakibnya Rasulullah dan orang yang ada hubungannya dengan baginda Rasulullah. Apa ujar Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti? Ujar beliau menyatakan, melainkan meliputi segala malaikat atas itu tempat. Jadi malaikat rahmat turun ke tempat itu, mereka meliputi akan itu tempat. Serta malaikat memintakan keampunan bagi ahli itu tempat. Maksudnya malaikat memintakan keampunan kepada orang-orang yang berada di tempat itu, baik kaum lalakian maupun babinian, termasuk kakanakan yang ada di tempat itu, mereka mendapatkan doa daripada para malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak menurunkan rahmatnya serta ridhonya di tempat yang dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sayukyanya kita ketika memperingati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita menjaga adab-adab daripada membaca maulid atau menghadiri majlis maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang dikarang oleh seorang ulama, yaitu Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Munawar bin Ahmad Ghazali. Beliau mengarang salah satu kitab tentang kelebihan daripada Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tentang daripada orang yang memuliakan daripada menghadiri peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jikalau ingin terasa manfaat dan berkah, maka harus maamalakan tata tertib, yaitu harus dibaca di dalam keadaan mempunyai wudu. Jadi sunat kita baudu nang membaca dan yang hadir, sunnah baudu. Kemudian berpakaian yang bersih, walaupun pakaiannya itu kada hanyar, nang penting bersih. Bersih daripada najis, bersih daripada kotoran. Dan berharum-haruman. Nah, baharum-haruman, baminyak harum. Minyak harumnya tu barangnya nang apa kacapnya? Ada capnya nang ngarannya Harun bin Ali. Ada jua ngarannya Minitri, arwah Guru Sekumpul, sidin katuju ngaran minyak harum Minitri. Kemudian lagi ada jua ngarannya Seribu Bunga. Nah, ngarannya gan Seribu Bunga. Kalau orang datang di Makkah, biasanya Hajarul Aswad. Nih, alhamdulillah, jamaah kita, Bapak Haji Abdul Hamid dengan istri beliau, alhamdulillah, sudah datang dalam keadaan selamat dan sehat walafiat, yang mana beberapa hari yang telah lewat beliau melaksanakan ibadah umrah. Mudah-mudahan sidin mendoakan kita, mudah-mudahan kita ini dimudahkan Allah juga melaksanakan ibadah haji maupun ibadah umrah. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan beliau disehatkan walafiat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, sunat baharum-haruman karena Nabi katuju baharum-haruman. Nah, baminyak harum, para nang tanyarak warna nang baunya tu apa ngarannya? Salma. Nah, Salma tu nyarak jauh-jauh kaciuman dah. Kalau bebinian, mun handak baminyak harum, jangan nang baunya nang mancolok, nang kalam-kalam haja. Soalnya kalau pian mancolok itu bada bulih nang bebinian tu baminyak harum nang mancolok, kacuali pian di dalam rumah. Nah, dalam rumah untuk suami pian itu tasarah haja pian handak sabutulan ka manumpah, kada apa-apa lagi. Soalnya untuk suami pian. Berkalakuan yang sopan di dalam majlis maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalam tempat yang terhormat seperti masjid atau musala atau sekolahan, nah, tempat di pondok pesantren nih. Dan hendaklah sekalian yang hadir di majlis itu membaca salawat dan jangan satu sama lain berbicara atau bercerita-cerita, melainkan masing-masing kuping mendengarkan pembacaan riwayat Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kan biasanya gurunya bebacaan, nang di hujung nang pohon rami jua barunau. Akhirnya pas kada tapi kakaruan mendangarakan kisah urang membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nang di majlis gurunya bebacaan, nang di hujung nang kan biasanya ada berunau urang, kada tapi kakaruan lagi mendangar. Kenapa? Soalnya mic-nya kada bebunyi. Lalu nang di belakang hujung sana kada kedengaran aja gurunya baca, mic-nya kada bebunyi. Jadi mic ini sangat mempengaruhi bagi para pendengar. Amunnya mic-nya misalnya derudut derut krak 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 krak, biar nang kita undang urang nang dari nang Makkah, dari Madinah, dari Jawa, tapi mic-nya krakak krakak kena tiut ya saturing, kada kakaruan kada mendangar pian, bujur kada? Kada kakaruan lagi. Nah, alhamdulillah mic kita nih bunyinya alhamdulillah nyaman didangar. Kemudian ujar sidin, dengan khusyuk serta membacanya harus dengan tajwid dan paham tentang maknanya, dan membayangkan bahwasanya roh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir di majlis yang mulia itu. Nah, munnya kawa hadir ke majlis ni kita jangan makan bawang mantah. Jangan makan bawang mantah ka dalam masjid, itu malaikat rahmat kada mau datang. Nah, kemudian jua napa? Jangan baju itu bagambar gambar hewan nang saikungan, misalnya gambar harimau di belakang sini atau gambar macan. Nang di belakang kena kada khusyuk lagi sembahyang, maitihi gambar harimau tu haja. Ii, baik pian maulah mamajang gambar ulun sakali, bakurinah. Inggih. Nah, itu mempengaruhi jua di dalam majlis kita. Maka apabila membaca Maulidur Rasul dengan segala aturan yang tersebut itu, maka haraplah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala yang amat besar pada sekalian yang hadir dan diharap syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di hari kiamat. Nah, itu di antara adab-adab dan aturan daripada membaca Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan menghadiri daripada majlis peringatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam As-Sirri Saqati beliau pernah berkata, ujar sidin, "Man qasada maudi'an," barang siapa yang menghadiri akan tempat, baik itu tempatnya di masjid atau di musala atau di sekolahan ataupun di tempat di pasar misalnya diadakan maulid Nabi, yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dibacakan pada itu tempat tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad u'tiya raudatan fil jannati, maka sungguh diberi akan dia akan kebun di dalam surga. Maka hadiah orang yang menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang itu dimuliakan oleh Allah, akan memperoleh kebun-kebun surganya Allah Ta'ala. Li'annahu ma qasada dzalika maudi'a. Li'annahu, karena bahwasanya ia, ma qasada, tiadalah menghadiri, dzalika maudi'a, demikian itu tempat, illa li mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, kecuali karena atas dasar cinta atau mahabbah kepada junjungan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena cinta lawan Nabi, karena memuliakan Nabi, lalu datang ke tempat peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkata Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti rahimahullahu ta'ala, tidaklah seorang muslim yang di dalam rumahnya dibacakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali Allah angkat wabah kamarau, kebakaran, kakaraman, kebinasaan, kecilakaan, kebencian, hasad, dan pendengaran yang jahat, terhindar daripada pencuri ahli rumah itu, maka apabila ia mati, itu ahli rumah itu mati, Allah akan memudahkan baginya di dalam menjawab pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir, dan mereka akan ditempatkan di dalam tempat yang benar pada sisi Raja yang Kuasa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi bila di rumah kita, ini ujar perkataan wali Allah Ta'ala, seorang ulama besar, Al-Imam Jalaluddin As-Sayuti rahimahullahu ta'ala, tiada seorang muslim, ujar sidin, baik itu muslim lalakian maupun bebinian, yang di dalam rumahnya itu dibacakan maulid Nabi. Nah, nang laki alhamdulillah bisa membaca, membaca nang laki, nang bini mendangarakan, nang anak mendangarakan pian misalnya. Di rumah itu dibaca, dibaca riwayat sejarah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, membaca manakib Umina Khadijah misalnya, nah manakib Umina Fatimah kah misalnya, manakib Syekh Saman Al-Madani karena ada hubungannya dengan Rasulullah, membaca manakib Guru Sekumpul misalnya, karena sidin orang yang sangat mahabbah kepada Nabi, kecuali ujar sidin Allah angkat wabah kamarau, ya nang satumat hujan ari. Maka bila banyak hujan, tumbuh-tumbuhan akan tumbuh dengan subur. Dan Allah menghindarkan, maangkat daripada musibah kebakaran, kecuali nang kada diangkat Tuhan, kompor banyala. Soalnya kalau kompor kada mau banyala, ngalih jua kita bemasak. Nah, kompor tu harus banyala jua. Itu api nang halus, itu jadi kawan. Bila api ganal, lalu jadi musuh. Kemudian diangkat Allah Ta'ala lagi kakaraman. Orang itu terhindar daripada kakaraman, kebinasaan, kecelakaan, kebencian. Nah, mulai hati kita tuh kada nyaman lawan orang tuh diangkat Allah Ta'ala. Hasad. Nah, hasad ini kada nyaman melihat orang lain dapat nikmat. Melihat orang lain tulak haji umrah, harau garing sidin. Melihat orang tulak haji, tulak umrah, sakit hati sidin. Nah, ini ngarannya karena penyakit hasad. Maka Allah angkat penyakit nang hasad tersebut daripada hatinya orang yang memperingati Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pendengaran yang jahat, pendengaran yang kada baik, misalnya katuju asalnya mendangar orang manguya nang kada baik, maka itu akhirnya diangkat Allah Ta'ala. Akhirnya kita katuju mendangarakan daripada pembicaraan nang baik-baik. Terhindar daripada pencuri. Nah, terhindar daripada pencuri atau perampok. Ahli rumah itu, maka apabila ahli rumah itu mati, orang nang katuju mendengarkan pembacaan maulid tadi atau orang nang katuju membaca maulid Nabi, apabila inya mati, Allah akan memudahkan baginya di dalam menjawab pertanyaan atau tatakunan malaikat Munkar dan Nakir yang tugasnya manakuni urang nang hanyar mati. Urang tu hanyar mati masuk kubur, imbah bulikan urang nang manakin, para pelayat itu bulikan dua langkah, datanglah Munkar dan Nakir. Tapi bisa datang, bisa kada. Mudah-mudahan kita berataan jangan ditakuninya malaikat Munkar dan Nakir. Mudahan kita selamat daripada fitnah kubur. Ujar nang membaca, ujar tukang talqin, "Wahai saudaraku Pulan bin Pulan, apabila datang lawan pian tiga orang malaikat, maka ketahuilah bahwasanya nang satu itu palsu." Nya kan dua haja, bila mau datang tiga, berarti nang satu palsu, nang iya itu dua. Menanyaakan sampian dengan perkataannya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Si mayat tadi waktu hidup katuju menuntut ilmu. Sidin kan lagi menjawab, ilmu nang menjawab. Ilmu nang kita tuntut tu nang menjawab kena, "Allahu Rabbi," ujar ilmu, "Tanang pian julak ai. Ulun kena menjawabakan." Nya kada kita lagi nang menjawab. Kada kita lagi nang menjawab. Nang menjawab tadi ilmu amaliyah, amaliyah nang telah kita amalakan di dalam dunia. Itu kaina nang mengawani kita dalam kubur. Nang menjawabakan pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir. Mudahan kita jangan ditakuninya. Nah, mudah-mudahan kita imbah dilihatnya bulikan, mudah-mudahan nah itu. Nah, orang yang katuju mendangarakan pembacaan maulid Nabi dan katuju membaca maulid Nabi ikhlas karena Allah, itu selamat kaina dimudahkan Allah menjawab pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir, dan mereka akan ditempatkan di tempat yang benar pada sisi Raja yang Kuasa, itu di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tempat yang penuh dengan kenikmatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia dan akhirat. Mudah-mudahan majlis kita pada malam hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan dosa mama abah kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.